Demikian ini. Ida Markandya Resi. Inggih. Sané mangkin undakang titiang mangwing ring kawi caritané puniki. Linggih Ida Resi Markandya sampun rekinapak ring jagat Jawi. Ngungsi genah. Yati. Mula. Muli raris linggih Ida pamekas Maha Resi Markandya risampuné napak ring jagat Jawi. Digelis nyujur genah pasraman Idané duk rikin. Uyah gunung rawang kawat. Boya ja wénten sios pasraman Idané wantah magenah ring puncak Gunung Rawang sané kalintang mautama. Drika Ida mangastawa. Ri sampuné napak raris linggih Ida Resi Markandya ring pasraman. Tur nglanturang ngawitin linggih Ida ngastawa Hyang Parama Kawi. Inggih Ratu Hyang Batara. Daging pangastawan Idané boya ja wénten sios inggih Ratu sasuhunan sané banget wangiang Hyang Palungguh Ratu. Ngawi wenang wana agung. Wantah Palungguh Iratu Betara, wiakine sane ngawewenangan buana agung ping kalih sadaging jagate. Aksi sembah bakatin titiang. Sane mangkin titiang ngastawa Palungguh Cokor Ratu Betara, dumugi sida ledang Iratu ngaksi sembah pangabaktin titiang Ratu. Sapunika wiakti daging pangastawan pamekas linggih Ida Resi Markandeya. Ayo. Kita rencana Ida Resi. Ratu sesukunan luwih. Inggih, Iratu sasuhunan titiangé sané kalintang mautama palungguh Iratu. Rin Ratu. Nita titiang. Sané rihin wénten raris wecaman Palungguh Cokor I Ratu, duk punika Iratu nitah mawéntenan titiang Ratu. Nah, badan manusa dawa reka. Ida Palungguh Cokor Ratu ring sikian titiangé punika wénten Siwa Ratu mangdéna prasida sikian titiang ngabdaba jagat nuntun dawané. Titiang sampun ngiring titiang. Duaning wénten titiang sakadi asapunika. Ring sikian titiang Ratu sampun reki pundut tekekang titiang, tur sampun margiang titiang sampun Ratu. Dados Ratu. Nénten suéca. Sakémaon ritatkalaning pangaresan pingeteh Palungguh Cokor Ratu sampun reki margiang titiang. Sakémaon rinasa-nasayan titiang Palungguh Cokor Ratu, nénten suéca ritatkalaning titiang sampun mababa jagat Surawa. Sisian titiang akéh lampus. Napi mawinan titiang purun matur sakadi asapunika? Tugereh maka wéntenan raris sisian titiang akéh ngemasin padem Ratu. Napi wénten iwang titiang? Sangkaning panarkené punika sané mangawinang Ratu ring rahinané mangkin dahat titiang ngunasang majeng ring Ratu. Napi wiaktiné kakirangan titiang nabdabang jagat Surawa.